Nyang paleng rayeuk nyang harus geulakukan adalah seperti elit-elit GAM nyoe nyang na di dalam nanggroe, khususnya nyang ka na dalam wadah KPK. Dalam jameun watèe geupeubuet masalah prang watèe nyan, diplomasi na keu ureueng wali luwa, watèe geupeubuet na peutanggung jaweueb di luwa. Uroe nyoe, limong boh thôn teuk tidak pernah mau bersetubuh dengan nyang na dalam ngon KPA. Uroe nyoe maka jih hai geupike lé KPA. Untuk menyelamatkan KPA, maka geubukalah peluang untuk luwa. Lôn jeuet kupeuteubiet KTA KPA di luwa. Ci cuba jinoe tamong rot jalur nyang gèt, nyang resmi. Kadang-kadang keumah rot nyoe. Nyang penting kan beutôi bak tujuan. Keupeue teuma tajak ngon pesawat hana meujan troh, tajak ngon bus kadang-kadang troh. Meunan kira-kira nyang menurut lôn. Lôn di nanggroe, lôn mendukung apapun untuk Aceh nyang ureueng nyoe peugah di luwa tanpa terkecuali. Nyang geupeugah lé gurèe lôn dukung cit. Nyang geupeugah lé Teungku Sana Tiro lôn dukung. AS mandum lôn dukung. Nyang penting bèk peukacau Aceh, bèk lagèe Syeki uroe nyoe. Kayak peuleumah bangai lom bak YouTube, top mandum-mandum partai lokal keu lé Syeki. Nyang bèk top partai ulama. Teuma ka meurita bak lé teubiet dari rumah sakit jiwa, partai lokal top. Partai nasional, pok-pok jaroe. Paling teuba reudok ka 7 thôn imak lé nasional. Kali. Nyan bahasa ulo. Bismillahirrahmanirrahim. Nyang paleng rayeuk nyang harus geulakukan adalah seperti elit-elit GAM nyoe nyang na di dalam nanggroe, khususnya nyang ka na dalam wadah KPA, nyoe ureueng nyan kan ureueng nyang paleng bertanggung jaweueb. Makna nyang paleng bertanggung jaweueb nyoe lôn peugah adalah berarti suara. Suara rakyat atau keinginan atau hasrat bansa Aceh ka diserahkan bak KPA atau bak GAM kan. Jadi ketika Indonesia nyoe ka ipeungeut berarti bansa Aceh lom, berarti nyoe ureueng nyoe harus jih geuyok-yok Uni Eropa, negara-negara ASEAN, dan ureueng nyang tengahi perjanjian damai. Karena peue? Meunyoe uroe nyoe tanyoe bèk tayok-yok Indonesia. Karena peue? Masa nyan tameudamé kon lam lampôh sawit di Kuala Simpang. Jadi disaksikan oleh dunia. Jadi nyang jeuet keu saksi nyoe keuh nyang tayok-yok. Meunan bak lôn, hai tadi langkah-langkah nyang ka na peubuet nyoe hana masalah. Kan? Maksud saji untuk peulengkap nyan ka beutôi. Tapi jih lé nyang rayeuk. Kiban bak droeneuh, Abu Salam. Jok nyang keu nyang peugah bak droeneuh meunoe. Berarti deungon ka geubuka KPA awak droeneuh nyan ka lampu ijo ka geubi nyan. Berarti ka siap lewat. Hana meuteun lé bak jalan. Jameun ka mantong meuteun-meuteun. Uroe nyoe lampu ijo ka geubi. Meunyoe green color ka na, berarti ka jeuet talewat. Maka jih uroe nyoe, meunyoe memang awak droeneuh beuseudia saban-saban di Malaya, tapeudeuh. Meunyoe kheun ureueng Aceh gata jih tapeudeuh tajungka-jungka lé watèe awaknyan. Meunyoe luwa, tarusan di luwa. Maka jih uroe nyoe, ureueng nyoe dalam. Ureueng nyoe dalam. Jameun watèe geupeubuet masalah prang watèe nyan, diplomasi na keu ureueng wali luwa, watèe geupeubuet na peutanggung jaweueb di luwa. Uroe nyoe, limong boh thôn teuk tidak pernah mau bersetubuh dengan nyang na dalam ngon KPA. Uroe nyoe maka jih hai geupike lé KPA. Untuk menyelamatkan KPA, maka geubukalah peluang untuk luwa. Lôn jeuet kupeuteubiet KTA KPA di luwa. Maka tarakét di luwa, ya kan, tarakét di luwa beukong ju bagah ju bèk trép-trép, nyoe jeuet sigohlom pemilu ka teudong di luwa. Meunyoe ka deuh wujud di luwa beukong, baru tajak u luwa. Nyan, sabab peue? Resmi lôn kon geujok keureutah kosong keu lôn. SK lôn geujok nyoe ibarat jih surat angkée geujok sah jeuet neukalon pajan peureulèe kalon jak lôn peuleumah. Jadi uroe nyoe, sampoe uroe nyoe lôn daftarkan KPA di Australia dan uroe nyoe geusetujui. Dubna ka lôn peugah bak waron, ka geusetujui. Langkah-langkah han jeuet lôn peugah inoe. Apa langkah-langkah? Maka jih meunyoe awak droeneuh na niat, neumeuduek ngon Bang Basri, mita rakan-rakan laén lom, tameuduek saban-saban, lôn siap sabe treun. Lôn ka disiasat baroe Malaysia. Lôn peugah bak awak droeneuh, disiasat lé Bintang Sa, na jeuet. Ha, meunyoe peureulèe neujak likot nyang kukirém chat lôn ngon beutulan na ngon sidroe dalam KBRI, jih nyang tanyong bak lôn, droeneuh teungoh disiasat lé ureueng nyoe, keu jih siasat, jiceurita meunoe-meunoe bak lôn. Berarti nyan tingkat nyan mantong kupeugah. Ka hana mungken pura-pura lôn peue nyang kupeugah. Nyoe lôn pura-pura pandai na, hana siasat pun. Kai hei jok pempeng lôn. Jadi betul. Peue nyang akan lakukan apa ataupun yang ingin dilakukan dengan niat yang jroh dan lakèe jroh. Cuman Ureuëng-ureuëng nyoe nyang ka ikot dalam wadah KPA luwa nanggroe nyang di bawah tanggong jaweueb droen ataupun na ureuëng laén, taharap mantong lam wadah nyan singoh bék makna dicipta KPA luwa nanggroe untuk kepentingan gob atau kepentingan tertentu nyang jeuet korban lom bansa Aceh. Ha, ureuëng Aceh ka seb keunong peungeuet. Ha, ka seb dipeungeuet. Jadi bék lé tapeukeucewa ureuëng nyoe. Ban tateupeue-teupeue umat KPA luwa nanggroe untuk kepentingan sinyoe. Sabab nyan bék sampai terulang lagée nyang ka-ka likot. Tapi meunyoe memang niet jroh, tetap doa gét dari kamoe. Nyang keu, tapi nyoe hana neupeukong, bék doa mantong. Jadi doa mantong ya gani, ya gani han troh, Bang Awi kan, lheueh neumeudoa, neupeukong, lheueh neupeukong, neujak. Tapi lôn lagée nyan cit. Maka di uroe nyoe, meunyoe na jumlah mantong 30 ribée di Malaya, goyang mandum, keujeuet keukuatan ka na. Meunyoe geupeugah lé Teungku Apui meunoe takot idrop, bék tapeudeuh ilée langsong secara ramé-ramé. Deuh mantong tanyoe lôn meunoe, data nyang lôn cok neukalon saban-saban teungoh até lôn jok surat terbuka kepada nanggroe-nanggroe luwa, bahwa jih nyoe kamoe nyang ka na KPA luwa nanggroe, seluruh nanggroe, dibnoe jumlah kamoe dan kamoe memprotes peue nyang ka teujadi di Aceh. Nyoe nyang peureulée tapeugah uroe nyoe, maka jih hanjeuet habéh tapeugah sinoe. Meunyoe tapeugah nyoe na teumpat droe nyang khusus, ka meunan. 110 droe ureuëng mantong ka meuninggai bak taduek bak kurusi kan. Abu Salam, tajok keu Bang Imran that. Siap, siap. Silakan Bang Imran. Abu Salam, mungkin Bang Imran i nanggroe ka persiapkan droe cit. Bang Imran. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat bandum, saleuem mulia bandum, saleuem takzim, adoe-adoe lôn, adoe-adoe lôn, rakan seperjuangan nyang na di luwa nanggroe khusus jih. Jadi, inti jih lôn keuneuk peugah malam nyoe, lôn respon sangat jroh teuntang pergerakan Abu Salam nyang ka geucok surat angkée bak Panglima di nanggroe untuk geupeuluah diplomasi melalui wadah Komite Peralihan Aceh yang diakui lé dunia internasional dan diakui lé Indonesia Jakarta. Jadi, atra nyoe resmi, teuma hanjeuet na budé, bèk neulhah budé, nibak ilôn KPA resmi, neulhah budé bak bahu nyan hanjeuet. Tapi meunyoe sekedar bendera lambang hana urusan, nyang kana kata. Jadi, yang penting segala sesuatu buet, bèk lé taanggap remeh. Karena yang mungkin terjadi bisa terjadi. Kun fayakun. Jadi, nyan Allah lagèe nyan peugah. Tanyoe ikhtiar mantong. Han keumah dengan jalur tateumenak-teumenak, dengan jalur tacaci. Ci cuba jinoe tamong rot jalur nyang gèt, nyang resmi. Kadang-kadang keumah rot nyoe. Nyang penting kan beutôi bak tujuan. Keupeue teuma tajak ngon pesawat hana meujan troh, tajak ngon bus kadang-kadang troh. Meunan kira-kira nyang meunurot lôn. Lôn di nanggroe, lôn mendukung apapun untuk Aceh nyang ureueng nyoe peugah di luwa tanpa terkecuali. Nyang geupeugah lé gurèe lôn dukung cit. Nyang geupeugah lé Teungku Sana Tiro lôn dukung. ASN mandum lôn dukung. Nyang penting bèk peukacau Aceh, bèk lagèe Syeki ureueng nyoe. Kayak peuleumah bangai lom bak YouTube. Top mandum-mandum partai lokal keu lé Syeki. Nyang bèk top partai ulama. Teuma ka meurita balik teubiet dari rumah sakit jiwa, partai lokal top. Partai nasional pok-pok jaroe. Pahéng teuh bareudok ka 7 thôn imat lé nasional. Kali. Nyan bahasa ulo. Maka jih uroe nyoe, nyoe meusaboh dalam hai untuk tapike keu Aceh. Masing-masing jalur peujak aju, nyang bèk tampake sabe keudroe. Lagèe nyan mantong dari lôn untuk lôn tamah lom. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiban Teungku Alwi Fernandes. Ilôn meudukung seupeunôh jih ateueh nama nyang jroh. Asai nyang bèk na peukateun iték. Teuh peukateun iték. Peukateun iték watèe geujok surat Nabi Sulaiman, ipe nyan trok bak ié meulangue deungoe na. Hana teuingat lé ngon kai peubuet. Ha. Aci geujok surat Nabi Sulaiman nyoe iték ka intat surat that keudeh. Jeuet nyang bi. Oh, ban trok keudeh, ié, ié that jai, meunyoe groe lam ié meulangue keudroe. Jadi surat nyan hana trok. Ha, jeuet lé merpati, ya lapor Sulaiman. Hai Nabi Allah, ya iték keudeh meulangue keudroe, hana trok surat. Oh, ka paloe jih. Lé buet jih ka meulangue, payah na ié meulangue tapi bèk meunan, bèk na akai meunan. Ha, sabab nyang ka teujadi lagèe akai iték dum. Bak nyang na nyan ka meulangue. Jadi hana lé surat-surat nyan, hana lé bagoe. Hana trok bak tujuan. Meunan lah contoh. Nyoe meunoe cit singoh. Ada peugah lagèe nyan. KPA, beuna jih seluruh dunia. Yang diakui seluruh dunia dan juga Indonesia Jakarta. Ya? Jadi lagèe nyan jih singoh, pemimpin jih bèk na akai iték. Ha, beutôi-beutôi peubuet untuk beutôi keu Aceh. Bèk peubuet keudroe. Bèk peubuet untuk kepentingan pribadi. Nyoe nyang boleh tapeugah. Nyoe di kamoe di nanggroe teuntang meudukung peue nyang ureueng nyoe peubuet. Ateueh nama nyang beutôi. Ya, ban. Sabab lagèe Teungku Imran peugah nyoe, nyan ka all the best, ka beutôi. Ya, bèk sampai nyang na nyang duek nyang KPA nyan, nyang kelola KPA nyan bèk na sagai akai iték. Nyan keuh nyan sagai. Beuna akai merpati, beutrok bak tujuan. Peue nyang tainta surat, beutrok tujuan. Meunyoe akai iték tamah keumeung iték, nyan hana troh tujuan teuh. Nyan patéh peugah. Ya, ban. Jadi nyang keu nan sagai lôn, respon bak lôn. Jroh Teungku Abu Salam, nyan pukon nyang terbaik. Untuk keu ujeue beujroh Aceh, bèk sampai dan peuke tapi keudroe-droe, bèk saling menghina tapi keudroe-droe teuh, sama-sama perjuangan. Bermacam perjuangan. Na juang rat noe, na peujuang rat deh. Nyang penting tujuan beutrok. Ya, jak meuleu jalan jak jih. Nyang penting saboh tujuan. Teuma lam lorong nyan beukeuna rhot, lorong jih beukeudeh rhot, saban lôn. Ya, meunan. Tujuan beutrok. Ha, masalah tujuan nyan beutrok, masalah jalan beuleu jalan. Tajak untuk tajak u geudong keudeh. Rat noe tajak trok u geudong. Teuma lorong jih trok u geudong. Nyan ban maksud jih. Arti jih, KPA nyoe tujuan jih untuk Aceh, silakan untuk terbaik bagi untuk rakyat. Nyang bèk sagai akai iték dah. Ha, nyan sagai. Oh nan mantong, rakan-rakan, oh nan mantong bak lôn tuan dan sambung guru laén dan juga abang Mulan Pasé nyang ka ada kalian merekon. Ya, ngon lôn han teupeue ék lôn abang Mulan Nabi teupeue ék baru ngon han teupeue ék lôn. Ni teupeue ék teuma. Yo, ku teuma na ke. Ha. Gét meunan rakan, sitambong soe lom nan. Ya, ban. Tapuwoe keumbali keu rakyat jeulata. Hai lôn lagèe ureueng nyoe peugah ka beutôi. Cuman kan na sebagian nyang fanatik, hai memang fanatik nyoe. Fanatik hana göt bagi lôn kan, hana peugah bagi ureueng droen. Cuman kadang-kadang tujuan nyoe beujak beusaboh jalan mandum. Tapi, bah, saboh bah. Sedangkan tujuan saban itu kadang-kadang kita jak tadi. Nyoe hanjeuet. Jadi ban hana teuntèe bebas saboh saja awaknyan. Ka jih hana beutôi, hana jak, hana meunoe ka meudeh. Hai tem jak. Padahai itu tajak ada jalan lain. Ya. Iban cara tarubah watak-watak awaknyan nyang berpikir lagèe nyan, beumuphom bahwa jih watèe geupeugah lé Abu Salam lagèe beutôi, na nyang jak ngon bas, na nyang jak Pajero, na nyang jak ngon Innova. Tujuan saboh, na nyang jak ngon Innova. Jadi bèk saboh lorong mandum, saboh bas tajak. Meunyoe maté, maté mandum. Ha, jadi putih lagèe lôn peugah lôn bak Abu Salam bunoe. Jeuet peugah na sokongan di lôn KPA luwa nanggroe. Cuman bèk deungon terciptanya KPA luwa nanggroe, sehingga bèk na teupeu-teupeu nyan demi kepentingan gob, na kepentingan gob. Nyan nyang sakét teuh. Ya. Bermakna peugah nyan demi kepentingan ureueng-ureueng tertentu. Tapi meunyoe memang hana lagèe nyan, cukup jroh, ha. Lanjut ju Abu Salam, na sokongan bak lôn. Mai lôn baca dia tak payah debi saboh. Dia payah paham. Payah cop keurau. Yo, kita yo kena baca ke jeuet. Enggak dapat. Bagi saya lebih. Betul. Lagi awai na. Ada kena wajah PA ka jeuet ka beda. Nyang gagah kena wajah bu jeuet. Ilôn baca partai bèk. Ha, baca partai bèk. Ilôn hai terlibat partai manapun. Ilôn rakyat jelata. Jadi ilôn han kutem terlibat partai manapun. Ya, ya. Hai, kira-kira hana jok sampai apa dia, atur kamera gini. Cari yang. Oh, oke. Oke, nah, Bu, tambahan Teungku PP Aceh. Oh, iya, iya. Nyang keu uroe nyoe kan, uroe nyoe meuseuk tak lôn kalon, lôn kalon nyang diping, nyang nyoe lôn kuanggap nyang diping nyan, nyang hana tadusoe nyan lagèe Teungku Apui peugah. Beutôi na peugah ya, nyang akun fake Teungku Apui. Jadi, meunoe bèk kasa-kasa anggap cit jamok luwa keuleumbu. Jadi, ya, meungèng-ngèng dari luwa nyan kan. Nyang tanyoe ikab ka hanjeuet. Ka meunan, bèk kasa-kasa kan, meunan lah. Jadi, uroe nyoe meunyoe tapeugah, hana lé watèe untuk tapeugah-peugah uroe nyoe. Watèe tapeubuet. Nyang ka u likot, bèk lé meunyoe taingat, ata u likot tabayangkan nyoe. Meunyoe gadoh tapeugah nyang u likot, oh, ka nyoe ka 18 thon, ka nyoe ka 22 thon, ka 30 thon. Di Palestin lé ka 100, 200 thon hana meurdehka lom, hana meugabu pih awak Palestin ipeusalah awak Hamas. Ha? Hana, ibeujuang maté-matéan laju. Jadi uroe nyoe bèk tanyoe tabercermin lah. Tabercermin uroe nyoe. Bèk tapeugah tanyoe baru 18 thon ka gabu. Palestin hana meurdehka-meurdehka lom ngon nyan. Thon ri Palestin lé muprang. Nak troh bak nuklir ina, hai meunak semi nuklir lah. Dempui na. Tanyoe beudé batok gai na. Ayan tak tasalah awak mak beudé batok lom. Lakèe péng ibloe beudé ka meudawa. Nyan keuh uroe nyoe tabuka até saban-saban. Bèk lé tapike nyang ka u likot, nyang ka ukeue tapike. Contoh lah meunan peugah. Ilôn galak that nyang peugah lé Bang Alwi bunoe. Beutôi that Bang Alwi peugah bèk sampai lagèe iték. Tapi Bang Alwi nyang keuh, Bang Alwi, lôn kucoba sidroe manusia nyoe, keudéh kan. Nyang peusampoe Allah, nyoe ni nyang jroh. Kenapa? Tamuprang nyoe, nyoe tamuprang bak awal dendam dan segala macam, hana sah tamuprang. Nyoe ateueh jalan Allah, karena Allah tamuprang. Dan peudong dailat Allah. Peue nyang ka geupeugah, agama Islam nyoe dan peudong kukoh di Aceh. Jeuet berawal dengan karena Allah. Nyoe karena dendam hanjeuet, hana sah lé tamuprang. Jadi uroe nyoe Bang Alwi lagèe droeneuh peugah, kiban cara, ilôn nyang penting meunoe, meunyoe 30 ribèe kamoe sapat, tiba-tiba lôn didepak, 30 ribèe ka kong Bang Alwi. Oke, ka kong tu. Sabab uroe nyoe hana meusaboh hon pih na ureueng 30 ribèe droe di luwa. Hana, bèk peugah. Nyoe kon. Ya. Jadi, meunyoe 30 ribèe droe ka lheueh neumat kad dan ka tapeukong droe tu, meunyoe lôn didepak singoh, hana masalah, 30 ribèe nyoe talanjutkan perjuangan Bang Alwi. Ya. Ya kan? Betul, betul. Jadi uroe nyoe droe di dalam peukong. Meunyoe ka ramé, ka sipak, ka sipak, ka wakée ka ramé ku. Ya, betul. Kan? Ha. Tinggal tajak mantong, ta-eu hon toh nyang beutôi singoh, taikot laju. Ya. Nyoe nyang peureulèe, sabab uroe nyoe kan Aceh Merdeka Malaya, Teungku Apui kan teupeu kron, kan lagèe peugah kafé Aceh, até peugah kafé Milenium sapat ureueng nam dubur sapat. Singoh kai peugah kafé da Platinum, kan ada ureueng bak Milenium, ka bak Platinum sapat. Kan di Malaysia, ni patéh bukan? Ya, bukan, bukan. Broker mangat kupi nyoe, dia mangat dah, dia mangat kupi ni. Sama ka cukup peugah ureueng tu. Meunyoe droe hana tapeubanggai droe keudroe, maksud jih tadong ikeue kaca peugah. Ikèe, ilôn Teungku Apui nyoe, lam kaca. Kan Teungku Apui lôn, peue cit? Ilôn kan Teungku Apui. Ya. Tahu tak? Rakyat jelata lôn, padahai ureueng nyan nyang sot. Jadi uroe nyoe, tapeukong saboh hon laju, maka jih lôn KPA leubeh tuha daripada hon nyang laén nyang ka na i luwa, selain ASMS. Tapeujak buet kali nyoe, meunyoe ureueng nyoe hana paih hana nyoe, dia tak kata buet droe tu. Tapeutimah sayeuep dari badan. Karena peue? KPA kan ada satu badan yang luar biasa, uroe nyoe hak progresif. Ureueng tuha geutanyoe, termasuk Teungku Imran nyang na di Aceh, uroe nyoe nyan adalah badan KPA. Dan ureueng nyoe panglima-panglima nyan memang hak progresif kali geumuprang. Nyan badan KPA. Akan lahir singoh sayap kiri KPA dan sayap kanan KPA. Uroe nyoe, dua sayap ini akan menerbangkan badan KPA ini supaya bisa terbang. Jeuet tapantau dari ateueh meunyoe ka terbang. Uroe nyoe meunyoe hana badan, selama nyoe badan na gaina, tapi sayeuep gohlom na. Nyoe sayeuep ka geupeugah, "Lebarkan sayapmu." Ka meunan ka geupeugah lé ureueng cit, mah hana kupeugah kiban lôn rapat ngon ureueng nyoe. Jadi, sip, noe mantong masalah lôn rapat ngon KPA kiban. Lahirlah sayeuep KPA dua boh, sayap kiri dan sayap kanan. Hai, awak nyoe nyang duek-duek yub teuh-teuh Melayu deh, hai, bèk lagèe nyan. Jadi, neutép-tép yub nyang jroh-jroh mantong, nyang gèt-gèt, bèk sampai sakét aneuk jaroe, hana manfaat keu ureueng laén. Beumanfaat. Ya, nyang tujuan meunoe, bèk peugah bèk. Bèk mandum asai gob peugah haba media meunoe, eleh. Kena jarang peugah haba media. Ilôn ka kupupuk uroe nyoe. Nyoe na undangan yue jak u Norwegia. U Norwegia kujak. Kupeugah bak waron. Murah ongkoh u Norwegia nyan, cukup mahai. Payah kubloe tanoh blang bak siblah. Ya kan? Gaji nyoe kupeugah aju, lôn panglima KPA luwa nanggroe, gaji mantong cok bak putri teulimi. Tapi kiban kutem, kana peue bak kupike keu nanggroe. Hana peureulèe gaji lôn. Jadi ureueng nyang hana peuteubiet sapeue segala macam nyang na gadôh peugah nyoe peugah jih, leubuet hana neudukung kali nyoe, meunyoe tanyoe tinggai singoh, kon meunyoe tanyoe hana paih lé Aceh, Aceh ka tinggai, kon tanyoe tinggai lé Aceh. Moho Bang Alwi kan? Ilôn meunoe, Abu Salam, lagèe kupeugah bunoe, seandai jih wadah KPA nyoe hana terlibat ngon partai, contoh jih miseue nyoe ada Mualem panglima KPA kan, hana menyangkut paut ngon partai PA, ilôn menyokong. Sebab peue kon, ilôn hana ingin tersangkut paut ngon partai manapun. Hai kan lôn peugah uroe nyoe, meunyoe gabong ngon KPA, droe, ilôn hana pernah kupeugah bak droeneuh, kubisik-bisik tetangga hai neupeugah bak saudara neupiléh PA, ilôn hana urusan. Nyang tugaih tanyoe uroe nyoe, nyang ka geujok bak lôn, kon nyan tugaih lôn. Kon jak promo PA ilôn keunoe Malaya u luwa. Tapi geuyue peukong KPA, na watèe ka kong neukalon wujud kiban teuh. Ya, maksud meunoe, Abu Salam. Enteuk na watèe kan, mungkin inoe hana tapeugah media lah, kan? Nyan keuh nyan peureulèe lôn, hana tapeugah habéh-habéh. Buat je tadi udah bahas masalah nyan enteuk. Yang masalah yang kadang-kadang inoe memang hana tapeugah media lah. Jadi, watèe na watèe dan mungkin tadi udah bahas nyoe. Sabab jih kon mandum jih teubuka bak umum inoe. Beutôi, maka jih nyan nyang peureulèe lôn peugah uroe nyoe. Kadang-kadang ureueng peureulèe, nyang peureulèe yue buka-buka inoe kadang-kadang teucuak padum kan teupeu nyoe. Lagèe tapeugah, teungoh duek bak dai kupi, bai wah, ada gua pun kerja ka habéh umu, lé pakon meunoe sakét dada, padahai kali buah seunik lam glah kupi droeneuh. Abu Salam. Na lôn. Ilôn tapi nyoe gohlom yakin lôn. Ilôn baru yakin lôn kan ketika elit-elit GAM nyang cok damé awai ka geudesak dunia internasional atau Uni Eropa atau negara-negara ASEAN, persoalan Aceh nyoe nyang hana di Indonesia. Ha, ketika elit-elit nyoe ka geudesak, ya, nyan baru yakin lom. Nyang jinoe hana yakin. Kenapa? Meunyo hal lagèe nyoe, meunyo pribadi lôn, kan? Lanjut. Takot enteuk lagèe kejadian seumeunyi jameun lah. Ha, sapat mandum ruwah lawan tu. Ya. Nyan, maka jih nyan strategi nyang lôn peugah uroe nyoe, lôn ka kupelajari. Peue-peue nyang teujadi di Malaysia watèe nyan. Ternyata jameun masa-masa ureueng chik geutanyoe hana geumeungon ngon awak Malaysia, watèe jak peumeurintah hana meuhok plueng awak tanyoe. Musoh ngon awak Malaysia. Jadi uroe nyoe, soe nyang gabong ngon KPA Malaysia, kupeubaiat saboh teuk, kupeubaiat kongsi Melayu, kongsi kong, kongsi gelap. Na awak droen dalam. Nyan janji lôn keu awak droen. Hana tanyong ngon pat padum peue ka geuteupeue, meunyoe singoh neuplueng lagèe kasus Seuminyéh, neuplueng lam rumoh awak Melayu ipeusom droen. Nyoe nyang peureulèe tapeukong. Maka jih lôn han kujak buet barangkaho. Akar harus kita kuatkan dulu. Bak kayèe watèe kayèe meuboh singoh nyoe akar ka kong, awak droen han rubah, han seumangat rubah lé. Maka jih uroe nyoe, awak droen kon saboh kad teuma, dua boh kad teuma. Lôn alhamdulillah kuwoe barosa, lôn ka diangkat sebagai paduka ayahanda kehormatan luwa Malaysia, lôn ju kubaiat awak Malaysia sendiri jak bak lôn yue baiat droe ju kubaiat sah. Nah, peue baiat nyan? Ateueh Quran, fisabilillah. Awak nyan duek diam. Tapi uroe nyoe watèe kubaiat awak droe di Malaya, meunyoe singoh na keujadian lom, ka neutuho plueng, ka na rumoh syedara neuh di Malaysia dum. Sagoe nyoe na ayah nyoe, neupeugah ayah lôn ka meularat nyoe ka ilét. Neupeugah lé ayah jak keunoe lam bengkel lôn ka meusom. Peue ka na ka lheueh tameubaiat ngon awak nyan. Nyang peubaiat lôn sah, ka lheueh lôn ka lheueh dalam nyan ka meuthon-thon. Hana patéh, Teungku Apui mungken ka lheueh geuteupeue keudroe geuh, geukalon kiban-kiban teujan lôn Malaya. Uroe nyoe kon saboh awak droen, dua boh nyang harôh tapeukong. KPA nyoe kon ata tanyoe, kon ata neugara Malaysia. Maka jih tanyoe harôh kong di Malaysia kiban tapeukong. Nyang keu lagèe nyan, tameusyedara ngon Melayu. Supaya peue? Neupatéh lôn, hana patéh neujak ngon lôn sigoe, bak kawasan teuh neujak. Neudeungoe na ayah anda jih cukup ka neujak. Kujak lôn keunan geuteurimong buhan. Nyan ban meunyoe ka lheueh taseukutu ngon awak nyan. Ho-ho nyang kujak di Malaya nyan. Peue kah Cina, peue Melayu, peue India, insya Allah. Meunyoe ka lheueh na dalam nyan, teutap droen disuboh droen bahwa saji droen adalah keluarga daripada kami. Maka jih lôn kupeukong kon nyan dari A sampai Z. Cuma meunoe, neutem Tuhan, neukalon ilèe. Lôn setuju ngon droen kupeupeh hana patéh ilèe. Hana patéh ilèe keujeuet, le that ka ureueng ka ubat. Ka meunan? Bèk neupatéh ju ilèe, tapi kalon mantong ilèe. Cuma meunoe nyang kulakèe, bèk neupeugah bèk. Neupatéh hana peue-peue, hana peue, lôn setuju droen patéh keujeuet. Mungkin dengan trauma droen nyang selama nyoe teujadi lagèe nyoe, sah mantong hana neupatéh ilèe. Cuma jadi, siap. Ulakèe di lôn lé kan, lé ureueng nyoe ulakèe, lôn buet hubung ka trép that inoe kan. Lôn treun lôn lé. Abu Sambu, karena na ureueng nyang mana? Baik. Droe, droe, droe. Jadi na leubeh kureueng wah calon ngon ureueng droen lakèe meu'ah mandum supaya bèk na meukumat tanyong uroe akhirat singoh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Uma, bèk lé neutrön ilôn, ulôn peugah maba, ulôn simak haba ureueng nyoe ilèe. Jadi, na yum ke, Bang Imran? Karena meunoe setiap tatamong dalam room, tadiskusi pulo untuk Aceh. Jadi, terlepas daripada hujat menghujat, hina menghina, caci mencaci, lôn yakin na secuil, na bacut, na dubé teut kebaikan nyang na dalam até, dalam pemikiran ureueng tanyoe bandum. Na tanyan. Cuman, tamaklum lagèe nyoe. Lheueh damé Aceh hana merdeka, lheueh damé Aceh hana sejahtera. Jadi, di sinan keuh timbul kekecewaan. Pulo ureueng-ureueng aneuk mantong darah-darah muda. Ya, tentu saja semangat yang sangat luar biasa, adak jeuet. Beungoh-beungoh laju beurawah puk lagèe jameun. Beungoh-beungoh laju beuna budé bak bahô lagèe ureueng nyoe jameun. Nyan tatuho tujuan ureueng nyoe. Meunyoe memang tasimak beutôi-beutôi nyan seumangat. Seumangat nyang menggebu-gebu, seumangat daripada darah daripada keturunan bangsa Aceh, keturunan pahlawan-pahlawan. Tapi uroe nyoe adak jeuet taseumiké beujroh, beuluwah. Jadi, tacok saboh hikmah ataupun na saboh hadis nyang sangat familiar mungkin dengan geutanyoe. Geukheun lé Saidina Ali, "Didiklah anakmu sesuai dengan zamannya ataupun sesuai dengan masanya." Karena di zaman tanyoe rayeuk, aneuk tanyoe gohlom na. Nyoe meunan cit uroe nyoe. Jameun uroe jih hana KPA nyoe. Pane KPA jameun? Nyang na AM, Aceh Merdeka, masa Gurèe Rahman, masa almarhum Panglima Yusuf Ali, masa almarhum Panglima Teuku Abdullah Syafi'i, awai-awai AM. Dudoe thôn 2000 diperkuat karena ka terdaftar bak dunia internasional. Tegaskan nan GAM, Gerakan Aceh Merdeka. Di dalam jih na TNA, Tentera Negara Aceh. Jadi, ata nyoe, tanyoe memang mandum ka persiapan. Lôn secara pribadi lôn cerita bacut. Izin nyoe host walaupun treb. Geukheun lé pelatih, salah sidroe tentera Libya mantong udeb, inoe ka jeuet keu Panglima Wilayah Pasè. Ureueng droeneuh bèk gundah-gundah, bèk ragu-ragu. Yakin, ikhlas, serahkan bak Allah, latihan beurajin. Beuikhlas, bèk na mayang-mayang, bèk na pajoh-pajoh akai dalam latihan. Karena ureueng droeneuh tentera-tentera persiapan nyang akan neuteurimong nanggroe merdeka singoh. Tapeugöt parade bak lapangan luwah, disaksikan oleh dunia internasional, nyoe tentera Aceh. Ureueng droeneuh hana tuah muprang. Geutamah lé almarhum Said Anan lom, Gubernur Wilayah Samudra Pasè. Yakinlah ureueng droeneuh, ureueng droeneuh hana tuah muprang. Selesai pendidikan droeneuh, nanggroe nyoe ka teudong. Jadi droeneuh nakeuh tentera persiapan, tentera negara Aceh. Jadi kamoe yakin, hakul yakin lagèe atra nyan akan terjadi. Akhé jih, geutamong 2001, tentera, polisi, TNI, mandum-mandum dikirém ju-ju Aceh. Sampai terjadi darurat militer nibak thôn 2003. Jadi nyang geupeugah bunoe, peue jeuet tapeugah bèh, han jeuet tapeugah bèh. Karena nyan haba penyemangat, narit penyemangat ataupun motivasi ataupun brainstorming keu geutanyoe. Jadi nak meutamah seumangat, nak beutôi-beutôi yakin, hana tapike keu moto nyoe, hana tapike keu tamat HP, hana tapike tamat TikTok. Nyang tapike, nanggroe Aceh beumerdeka, beuteudong di lat Allah ateueh bumoe Aceh. Pakriban nyang ka lheueh talapai dalam baiat, dalam sumpah. Nyan nyang tapike. Tapi ketika nyan hana teujadi, kamoe hana keucewa, meulimong meu-ubé dua ipo hana keucewa. Ureueng Libya hana keucewa keu wali. Lagèe nyan. Jadi atra nyoe, memang perjuangan sinambung, tasambunglah. Adak hana saban 100% lagèe wali peujak, beuna meusideungoe. Jadi bèk na kebencian-kebencian sabe-sabe Aceh. Bèk na dendam-dendam sabe-sabe Aceh. Miseue neubeudôh ureueng droeneuh nyang hana sepakat dengan atra nyoe dalam nanggroe, neuwoe neupoh kamoe mandum, beumaté malèe 16 ribèe. Hana merdeka di Aceh. Tapi kiban cit, tanyoe beumeusaboh até bandum, beusapeue kheun jalan beurangkaban jalan jeuet, nyang tujuan beutroh bak tujuan. Lagèe nyan mungkin lôn rasa barô meuhasé. Mungkin haba nyoe, haba pribadi lôn, hana meukaitan ngon politik, lôn peugah bacut keu motivasi keu ureueng droeneuh nyang mantong muda-muda khusus jih, nyang rayeuk-rayeuk le damé. Nyan ban. Kamoe ka lheueh meurasa lagèe droeneuh. Nyang geupeugah basa jinoe peue geuprank, tapi kon geuprank, memang lagèe nyan geupeugah. Droeneuh hana payah muprang. Ureueng droeneuh tentera-tentera preh merdeka, ureueng droeneuh tentera-tentera jaga nanggroe watèe ka merdeka, bèk lé tamong peunjajah laén. Lagèe nyan rakan-rakan. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiban Bang Alwi, teupulang bak Teungku Armet. Apa yang dah tu, aku belum keluar kuah nyoe. Oke, lanjut. Teupulang bak Bang Armet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Bang Armet. Uma, nyoe ilôn. Nyoe ilôn ka hana jadi aku woe, rencana aku nak woe, kana Bang Armet ilôn ka. Ka teumak lôn ploh bajèe sineuk teuk boh, nyoe ka sineuk lôn ploh bajèe. Lôn ploh sineuk teuk masuk um. Lanjut Bang Armet. Taleueng meucen keudroe-droe nilai mandum-mandum nyang na di dalam rumoh nyoe. Uroe nyoe meunyoe di bideueng peukara merdeka, payah tateupeue lé tujuan saboh-saboh elemen nyan putra. Payah beutapeuphom ilée maksud dan tujuan. Jadi, uroe nyoe meunyoe adak takih pih istilah jih beumeuhoki kan. Uroe nyoe di dalam partai na tujuan droe. Di dalam MoU na tujuan droe, di dalam KPA na tujuan droe. Ya, meunan. Jadi, keupeumahaman lôn, hana tapeugah salah, beutôi cit kan, nyang geukheun politik. Uroe nyoe lôn barô setuju keu KPA, uroe nyoe ketika bersatu dengan rakyat. Nak meusaboh ngon bangsa. Bukanlah meusaboh dengan partai. Meunan, bak lôn. Ban peugah meunan, dikarenakan uroe nyoe rakyat, keluh kesah rakyat uroe nyoe ka hana pat geupeugah lé. Nyoe sebenarnya bukan mengingat sejarah masa lalu, bukan taingat masa nyang ka likot kan. Tapi malah masa nyang ka likot nyoe sebagai ilmu atau pelajaran. Guru paling terbaik adalah pengalaman, geukheun. Jinoe kalau tentang KPA, lôn setuju apabila uroe nyoe merakyat. Arti kata, ketika ada permasalahan di Aceh, maka KPA lah yang terjun tangan untuk menyelesaikan. Kan benar? Sepengetahuan lôn uroe nyoe, KPA nyoe selaku pengontrol Aceh. Komite Peralihan Aceh daripada GAM. Jadi, di dalam KPA nyoe na kheueh anggota-anggota GAM, ureuëng perjuangan. Ngon soe teuma geumeu politik? Meunan. Jadi, GAM uroe nyoe geumeu politik dengan Indonesia. Meunan. Uroe nyoe akan na kepercayaan kepada KPA. Apabila KPA uroe nyoe jipeuteupat lé peukara nyang ka lheueh teumat awai, nyang ka lheueh meutanggung jaweueb awai, nyang ka lheueh tapeubuet awai. Uroe nyoe kiban cara ada kepercayaan baru kepada KPA, sementara buet nyang ka tapeubuet awai uroe nyoe hana tapeutanggung jaweuebkan. Jadi saboh-saboh buet, saboh-saboh buet jadi tapeutanggung jaweueb ilée baru tabuka jurus baru. Ya, kan? Jadi mangat takeureuja. Ya, meunan. Jadi uroe nyoe ta awai gohlom selesai, ada laén lom ka tatamah. Uroe nyoe tahargai kinerja KPA, tahargai uroe nyoe ka geubeuntuk trok bak di luwa nanggroe kan. Tapi uroe nyoe nyang dibutuh oleh rakyat Aceh di dalam nanggroe beukeureuja. Toh tapeugah. Ketika ada permasalahan di Aceh, putra kendala uroe nyoe KPA beujeuet keu ureuëng nyang menengahi, nyang menyelesaikan permasalahan tentang kejadian di Aceh. Contoh nyang ka terjadi lagée MoU. MoU nyoe berarti pihak pemerintah Indonesia ka ipeubateue atau pih hana ipeutrok peue nyang ka dimeujanji. Jadi KPA nyoe berpolitik. Berpolitik dengan memenangkan perjanjian tersebut. Nyoe seharusnya dilakukan oleh KPA, maka akan na kepercayaan bagi KPA. Tapi meunyoe jinoe, maksud tapeugah ajak untuk hal nyang leubeh baru lom dari KPA, lôn rasa agak sulit teuh. Ketika hana tapeuteupat ata awai, kan? Ata awai sang meunurot lôn tapeuteupat ilée. Maka KPA akan kembali keudroe, nama baiknya akan iwoe keudroe lom. Nyang meunan meunurot lôn, lé sapih nyoe teulanjut lom, gohlom that muphom saban. Lanjut. Kiban Abu na deuh su lôn keunan. Bang dak su. Deuh. Lôn izin host, lôn tanya.